Hello friends, chwng Shillong Tir Formula Kokborok Today Target YouTube channel bwkhak nokno tini haino hai lamsogo. Tini wngkha 18 January 2025 ni salo. Miyani salo to nangliya totally, nokno ang phunukliya. Tini wngkha, miya FIR phaio, miya FIR phaio 29 phaio. Hwnkhe tini nokno ang target kaham no result successful wngnani bagwi nokno ang tini rinai friends chwng ending only duita, duita ni bisingo kaisa koknai. Ending o jesa koknai friends chwng. Nono house o swkang rinai. House o phaino friends chwng. 9 by 6 friends chwng. Hwnkhe ending o phaino 8 by 3. Norok jara house o chajagwi play khainai rok khai house nahar thwngdi 9 by 6 no. Ending o jara chajagwi thwngnai rok khai 8 by 3 no play khaidi friends chwng, 8 ending, 3 ending naharwi friends chwng. Ani joto ni se last o common rinai ang nokno. Single ending nokno ang rinai friends chwng. Single ending o tongano 8 ending only ending line friends chwng. Mono norok hit o naharwi thwngmano friends chwng. Tini salo nai naidi, tini salo jesa phano game play khainai friends chwng. Hwnkhe norok 8 ending no naharwi norok thwngdi friends chwng, norok chajak tongkhe hit o play khaimano 8 ending. Only 8 ending friends chwng, hit o play khainai mano friends chwng. Hwnkhe jara house chajak tongnai rok khai house nahar thwngmano 9 by 6. Friends chwng, only duita house. Ending o jara thwngnai rok bai khai nono sao ending o 3 by 8 no naharwi thwngmano ending line o friends chwng. Gorok bisingo ending ni bisingo joto ni target rikha nokno 8 no hit o play khaidi hinwi nokno ang sakha friends chwng. Hit o play khainai mano friends chwng, 8 ending friends chwng. Tini joto aswkno hambai, jotono next video malai phainai. Norok chajak tongkhe norok game play khaidi, tini salo norok jesa phano norok kha khaio FR o no result nugwi mano friends chwng.